Rohingya bái, e tumi bare, tara tu manai. Zara tu manai, tara tu dini mare no tansa. Ma kiri de, tara tu hoiye, ebare de bái, añára ki hoiye, azi azi di, azi azi táki de. Te tuáñra mare kengori salam dite, tuáñra mare kengori ata dite. Añára tu mare mone mone, mone beci dóñr. Pitibit tumi ene ita tuli bani ne. Ayan, ra dekun re, ayan hoti diti. Tumi ene kis mariba. Jani duniya dhaye, mare, kis kis mate. Jar mare tohro. Duniya tu mate beci hóraf. Ela fon dóri ra zabi. Inde talas mari. Uwan je ma talas mari hono. Añí bái ende kunu hoide. Mone gori. Zare duk gori hoile, aro mora kos no diyo. Mori lalla dora tu basi no fariba. Zale huraiba duniya zale huraiba. Duniya táki tu hocanti hoiba. Baiya, onora keén asó? Acá gorí bála asó. Video, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.